E foijjonto ziyán niki Amerikare añára beggúne biccác gorí táki, ítara hók insaf goré en hoiyóre. Ehón foijjonto zendilla mamala ekkán ódde yiánor mazé beggúne am báfe dahá zadde. E mamala iín barbar ódde iínor beggúnor fisóne át óilde Amerikar mazé. Añára keéngorí zani fari en hoilé ehón Folostín adde Israilor larái solodde éçe bútore am báfe Folostínoré bad diyóre Israiloré modot gorédde endilla dahá zar Amerikaye sórasóri. Eçe niki óre direct Joe Bidenor nizottú mukóttu hoódde ziín Hamasor mazé ziín giya ókkol asé, fous ókkol asé, ítara beggúne hoódde, ítara beggúne terrorist, ítara hoódde am báfe hoódde Israiloré fous hámla gorér. Zeçe niki óre 1 minitor mazé hoódde 1000 lóti óre buma hoódde Israilor mazé maijjé endilla hoiyóre Joe Bidene duniyar muúntu aiyóre hoór. Tóile e foijjonto añára Muslim ókkole zani faridde Israiloré support gorédde éçe bútore fisóne beggúnor hát óilde Amerika. Ar gótona iín beggúne uwá bade iíno Amerikattú de yián añára beggúne am báfe zani táki, kintu añára Amerikar uore ikká gorí sai táki de yián añárar ekkán dhoóñr búl. Onorá beggúne ze zentú faren tuáñra dua goró Israiloré óñçiyóre Folostín zitibálla bóli mamala yiánor mazé. Háliya to hálot bicí cúndor accíl, macállah, kintu ehón hálot bicí bedicá. Ratiyar bútore añára zeddúr foijjonto zani fari, bicí zeçe niki óre Amerikar saidottún bol foonor zoriya Israile endilla gorí óre Folostinor mazé hámla gorédde, zendilla niki óre ektorfiya gorí óre hámla gorédde yián añára dekír. Tará decór bútore diniyan ekkán dec ói baade dini zone larái gorédde yiánor mazé zendilla buma ókkol estemal goríbolla bóli óre ítarattú allow nái, endilla buma ókkol estemal gorédde endilla Folostinor mazé dahá za. Iín cúdumatro ekmatro gorí faredde óilde Amerikar bolor zoriya Israile iín gorí farer. Tóile endilla update olla bóli óre page sade gorí ehón follow gorí rakón, aró aiyér endilla update loi óre. Assalamu alaikum wa rahmatullah.